CIHSR nohoile sob manu referral hospital laga naam pra jania tu ekta bhal initiative loise, kintu hospital laga canteen The Garden pra financially dukh pa manu khan kun hospital te aha tai khan ke modot kuri bole faisla kurishe. Tai khan laga ekta fridge te kun kun hoile bi kha laga saman, essential items, juice aro pani khan donate kuribo paribo aro dukh pa khan pra free pra lobole pare. Etu fridge to givers aro consumers duita karne bi open ase. Abi etu laga details reporter Pankaj Kurung logote janibo. Etia CIHSR la ekta canteen te ahina ase, The Garden kuina. Etu The Garden canteen te tahan pra ekta facilities dina ase. Apni khan sob janibole pare, najanibole pare, hoile bi etu facilities te kun kun khabole poisa nai, khotom hoi jaise, patients khan sai kena etu khan nimite free food khan rakhina ase, drinks khan, like water, beverages khan thakibo. Aro etu facilities, free facilities tu The Garden CIHSR la malik khan pra kurina ase. Moi logote ekta etu The Garden la manager ekta ahina ase, taike hudibo ki ki aro facilities, free facilities khan dikhi na ase apart from the donation box. Thank you so much for your time. Apni la introduction kuri dibo ekbar. Moi la naam Honte ase, aro moi yate The Garden Canteen laga manager ase. Etu The Garden tu supermarket laga outlet ase etu. Supermarket laga outlet The Garden, like, it's been 7, 8 years ba man etu food business te ase na. To man yate ki provide kuri ase? Free meal, free food coupon and free tea service. Etu man yate free tinta service diye man. Acha, to mohan sob jani ase, free drinks khan hoile bi ki ki lage etu khan sob yate ase. Hoile bi free food to kinika di ase, like apni olop explain kuribo paribo? Acha, yate mohan free food provide kura la to enika ase. Mohan ekta platform banai de. Tan donate kura khan ke aro yate la, like, financial olop dukh thaka khan na, tan karne ekta platform banai de. Kun hoile ahi na modot kuribo pare etu hospital te na. Man yate ahi na counter te hudibo pare man karne. Tan kina provide kuribole ase koina. Like yate ekta free food ekta ase. Free food te toh like tan food plate kiman kinibole ase kinina rakhi dibo. Etu dukh manu khan ke etu provide kuribo. Aru yate toh drinks toh bishi cooler ekta rakhi na ase. Fridge ekta rakhibo. Tate nijor ki kinina rakhibo mon jai na. From like basic needs khan hi thakibo, kha loa khan. Diapers khan, pani khan, nohole juice khan, ki rakhibo mon jai, etu bishi cooler ekta rakhi na ase, tate eni rakhi dibo pare. Aro kun ahi na khabo mon jai, tate para khabo pare. Enia ekta ase, aro ekta toh after mohan canteen, like, mohan canteen 9:30 te bon hoi na. To etu piche te aha khan, emergency aha khan, tahan nimite bahar te, thik canteen la bahar te man pani rakhi de. Pani gorom thakibo, cha etu khan thakibo. To tate eni cha khan, biscuit khan khabo gole tate para khabo pare. Enia tinta section ase yate, free food la meal. To kunba kunba patients khan to nutun first time CIHSR etu hospital te aha bi thakibo. To tahan najana hoise koile tahan ahina enika yate facilities ase najane koile to kinika approach kuri ase apni khan? Etu to mohan counter te manager thakibo. Counter te kun thakile bi counter te hudibo pare. Counter te hudi na claim kuribole la bi aro donate kuribole la bi na sob counter te hudibo pare apni khan. Aro kuna toh yate hospital la doctor, nurses khan ba pathabo pare etu. Tahan ba tate kuntu ward te dukh manu ase tahan ke free food coupon likhi na pathai de. Etu la toh ena hoina yate tahan ke mohan ba kiman pathabole ase, kiman provide kuribole ase free food toh, etu hisab te mohan etu provide kore tahan ke. Apni ekta kiba ekta message dibo mon jai ase? Acha, mui ekta short message ekta dibo. Etu kun hoile bi yate dukh manu khan etu referral hospital CIHSR te ahise koile toh, The Garden te dukh ase koile toh, man yate ki ase, man etu modot kuri dibo pare. Kun bi sorom nakhai na, eni ahi na apni khan man yate counter te kun thakibo, taike approach kuribi, ena hoina yate para claim kuribo pare. Aro kun modot dibo mon jai, etu bi counter te ahi na mohan ke koi dibo pare. Etu tu mohan para provide kuri dibo apni khan karne, mohan thakibo. Apni khan dikha nishina, etu ase donation fridge. Etu donation fridge te khali kha la saman ekla nohoi kena baby powder khan, glucose khan, hair oil, dudh khan, biscuit khan, etu khan sob rakhi na ase manu khan para. Kun kun tahan in need thakibo, ahi na tahan lobo nimite manu khan para rakhi dina ase. Aro apni khan bi yate, God forbids hoile bi, apni khan la kunba ekta manu relatives khan bimar hoina CHSR te ahise koile toh, etu canteen te ahina apni khan financially olop dukh ase koile toh, yate ahina etu khan apni khan nijor ke help kuribo pare. Aro donation dibo khushi koile bi, canteen la manager ke jaina kotha kurina yate para apni donation dibo koile bi pare. Etu ase free coupon meal, manu khan para donate kura la. Apni khan coupon dikhi ase, etu tu sob manu para donate kura la ase. Aro bishi manu ahina, kunba kunba toh khotom bi hoi jai ase koise. Etu pin nathaka dikha khan toh etu toh already use kura la ase. Aro bishi manu ahina free meal bi khaise. Aro apni khan bi donation dibo mon jai ase koile toh yate ahina etu free meal toh yate tahan mohan la manager yate buhina ase, tai ke koina apni donation kuribo pare. Aro apni khabole mon jai ase koile bi etu ahina etu coupon toh tahan ke koi dishile tahan para free para apni khan ke khilai dibo. Etu ase aji la ground report. Moi ase reporter Pankaj Gurung with camera person Johnson.